réglons ce problème de mousse qui pousse. Zim, zoom, za, je te choisis toi. À toi, mon ventoux. Exauce mon souhait, wouh. Peux-tu souffler très très fort, comme un grand vent, pour que cette mousse s'envole? Ventoux plus fort, s'il te plaît. Je suis sûre que tu le peux. Une seconde. Quand tu as inspiré, la mousse s'est détachée pour rentrer tout droit dans ta bouche. Peux-tu inspirer tout ce qui reste? Au revoir, mousse. Waouh! Tu as la puissance d'aspiration d'un énorme aspirateur. Rien. Tu veux dire pardon, je suppose. Au travail, Glacimir. Ça va être ton tour. Zim, zoom, za, je te choisis toi. À toi, Glacimir. Exauce mon souhait. Installe-toi, Glacimir, et habille-toi bien, Bartleby. Une vague de gel approche. Une chance que j'ai des gants intégrés. Oh. Tu crois vraiment que Glacimir peut geler tout ça? C'est ce que nous allons voir tout de suite. Fais-nous une gelée de mousse. Ça a marché. La mousse ne pousse plus. Continue vite. Zim, zoom, za, je te choisis toi. À toi, Tournicote. Exauce mon souhait. Très bien, Tournicote. Tord un peu cette jolie mousse et fais-la disparaître. Mille tornades d'arc-en-ciel. C'est génial. Merci, Talia. Il n'y a pas de quoi, votre majesté. En avant, Bart. Suis-moi. Par ici. La mousse a disparu. Waouh, on dirait un nuage de sirop rotolo. Et ça me donne très soif. Attention les amis, tempête de jus de mousse à l'horizon. Miam, miam, miam. Ventoux et Glacimir nous ont permis d'arrêter cette mousse. Et Tournicote a fait assez de sirop rotolo pour tout le royaume arc-en-ciel. J'adore le sirop rotolo. C'est divin avec les croquettes aux poissons. Heureusement, nous avons le souhait idéal pour le traverser. Zim, zoom, za, je te choisis toi. Au travail, allons-y. Longène, peux-tu nous aider à traverser le gouffre? Très beau tir. Testons la passerelle. C'est un peu élastique, mais ça a l'air solide. Tu viens? J'ai un souhait qui brille. Zim, zoom, za, je te choisis toi. Au travail, Luminou. Exauce mon souhait. Coucou, Luminou. Tu es prêt à faire toute la lumière sur cette affaire? Oh, ne sois
sois pas timide. Si tu veux, je peux te tenir. Qu'est-ce que c'est que ce bruit? N'aie pas peur. Mon encyclosouet disait bien que Luminou était un peu peureux parfois. Il vient de nous le prouver, tu ne penses pas? J'en ai l'impression. Zi, tu as entendu? Luminou, te voilà. Tu n'as pas à avoir peur, on est tous avec toi. Je n'arrive pas à t'attraper. Zi, essaie de lui tendre ton bâton. Allez, monte. Oh, un petit câlin pour te sentir un peu mieux. Une lumière idéale. Merci, Luminou. Et merci à toi, Rocky. Si tu ne nous avais pas prévenus, Luminou serait toujours dans cette crevasse. On va faire appel à un souhait. Zim, zoom, va, je te choisis toi. Au travail, Poulpi. Exauce mon souhait. Coucou, Poulpi. Tu vois cette fuite d'eau? Je veux que tu ailles tout là-haut. Mais ce sera difficile à atteindre. Rocky, aide-moi un peu. Est-ce que tu peux sauter comme tu l'as fait tout à l'heure? Et ça me donne une idée. Si on saute tous les deux, on montera assez haut pour que les poulpies au plafond. Tu es prêt? Voilà. Poulpi, est-ce que tu peux agrandir un peu le trou pour qu'il y ait plus d'eau qui s'écoule? Encore plus. Tu dois appuyer bien plus fort, Poulpi. Peux-tu réessayer? Tu vas y arriver, Poulpi. J'ai confiance en toi. Est-ce que ça va marcher? De mon premier souhait. Zim, zoom, va, je te choisis toi. À toi, Soufli. Viens exaucer mon souhait. Très bien, Soufli. Peux-tu te tortiller de tous les côtés et pousser Bingo Bango à rigoler? Ça ne fonctionne pas. Tortille-toi encore! Remue plus fort, Soufli! Je frétille, c'est si bon, je tortille mon bidon! On se tortille en rythme! Ça me chatouille, je bredouille et gargouille comme une grenouille! Waouh! Le choc a fait un bruit très rigolo! Laisse-moi essayer! Hey, ce bruit est génial! Ce son me donne une idée. Bingo Bango aime les sonorités musicales. Si on en trouve d'autres, ça l'aidera à se sentir mieux. Je sais que tu te forces à ne pas rire. Ça vient. Je vois un petit sourire. Allez, faisons un plus grand. D'accord, je me rends. Tu m'as bien eu. Wouhou! Tu m'as fait rire alors que je n'en avais pas envie. Tu es douée. Merci, toi aussi, Soupli. Tu sais te tortiller. Rejoins les autres dans mon dos. Mon souhait Bebop pourrait nous donner le tempo en sautant de haut en bas. Zim, zoom, za, je te choisis toi. À toi, Bebop. Viens exaucer mon souhait. Bebop, trouve-nous un bon tempo qui nous aide à bouger les pieds. Vas-y, Bebop, mets-toi à sauter. Oh, tu vas un petit peu trop vite.
Essaie de sauter à un rythme normal. Boum, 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 boum. Ah, super! Quel merveilleux saut! D'accord, c'est parti! J'adore chanter. Jouer ma musique. Allez, bouger, sauter, danser. Danser sur ma musique. Oui, suivez le rythme. Je vous fais danser. Danser. Bingo bango, t'as le rythme dans la peau. Tu fais danser tout le monde. Tu es vraiment un bon DJ. Merci, Talia. Ça me touche beaucoup. J'ai peur qu'ils ne t'entendent pas, mais aucun souci, je vais régler ça. Zim zoom za, je te choisis toi. À toi, pom pom. Viens exaucer mon souhait. Très bien, pom pom, tu es prêt à faire exploser le volume? Alors envoie cette musique à travers tout le royaume. Pousseur, tu es prêt? Zim, zoom, za, je te choisis toi! À toi, Pousseur! Exauce mon souhait! Peux-tu faire un gros champignon pour boucher le geyser comme un bouchon de bouteille? Alors pousse, pousse, pousse! Je te choisis toi. À toi, Unisor. Exauce mon souhait.
Noël. À toi, Unisor, tourne autour du pot aussi vite que possible. Super, voyons si ça a marché. Frookie? Tu as réussi, Unisor, bien joué. C'est facile, rapetissons-le. Zim, zoom, va, je t'ai choisi toi. À toi, Monsieur Russe. Exauce mon souhait. Prêt à faire rapetisser Frookie? Aller au lagon Boing Boing et de faire des glissades, mais tu as passé tout ton temps avec ton nouveau meilleur ami, Frookie. Mais c'est toi, mon meilleur ami. C'est vrai? Évidemment. Frookie est mon ami aussi, mais même si je passe du temps avec d'autres amis, ça ne veut pas dire que je t'aime moins qu'avant. C'est vrai, Talia? Bien sûr. Tu es mon meilleur ami et tu le resteras toujours. Personne d'autre ne prendra ta place. Caresse promesse. Caresse promesse. Flotto? Ils sont plus costauds qu'ils en ont l'air. T'es vraiment top, Tip Top. Maintenant qu'ils soutiennent le château, courons aider Griselda à enlever les cristaux. Zeppelin pourrait grossir et bloquer la lumière. Zim, zoom, va, je te choisis toi. À toi, Zeppelin. Viens exaucer mon souhait. Très bien, Zeppelin. Tu dois devenir énorme. Wow! Tu es gigantesque! Bon. La queue! Où doit aller Zeppelin pour bloquer le soleil? Tu m'aides? Ah! Je te tiens! Oh. Wow. Ça va, Bartleby? Suis-moi, Zeppelin!
on est déjà en bas. Zi a dit qu'on pouvait descendre en glissant et qu'on pouvait aussi monter. Souviens-toi. Alors ça, il faut que j'essaie. Tous en piste. C'est parti, Youpla. Un virage à droite et un virage à gauche. Et un autre à gauche. Youpi. Talia, ce n'est pas le moment de s'amuser. Ce n'est pas pour nous. C'est pour rapporter plus vite les cristaux sous le château. Allez, les amis, posez tous les cristaux sur Youpla qui les fera glisser jusqu'en bas. Oh, ah, oui. Hop. Continuez les grisements. N'oubliez pas de travailler, les amis. Ils ont fini, allez, à nous jouer. Oui. Wow. Regardez. Ils remettent les cristaux où ils étaient pour reformer la colonne. Merci d'avoir travaillé si dur, Tip Top. Repose-toi maintenant. Bon travail, Youpla et Zeppelin. On n'aurait jamais réussi sans vous. D'accord, appelons le premier souhait et distrayons les mini-renforts pour les rassembler. Zim Zoum Za, je te choisis toi. C'est à toi, Flammy. Exauce mon souhait, wouh. Salut, Flammy. Fais-nous un beau feu d'artifice pour que tous les mini-renforts du royaume poussent des O et des A. Tu as vu ça? C'est vrai, c'est superbe et ce n'est pas tout, regarde! Tous les mini-renforts du royaume arc-en-ciel sont maintenant distraits de leur travail. Continue, Flammy! Pendant ce temps, Bart et moi, on rassemble les mini-renforts grâce au deuxième souhait. Prêt, Boiteau? Zim Zoum Za, je te choisis toi! À toi, Boiteau! Exauce mon souhait, wouh! Allez, Boiteau, tu veux bien transporter nos amis les mini-renforts pour nous? Eh oh, les mini-renforts! Rassemblez-vous! Regardez, dans cette boîte, vous serez bien placés pour voir les feux d'artifice avec vos amis. Et, oh, en plus, elle aurait besoin d'un bon nettoyage. Tu reprends tous les mini-renforts? Tu ne m'en laisses pas un petit? Désolée, Griselda. Bon, heureusement que j'ai encore mes grisements. Ils m'aident. Façon de parler. Ça marche, Talia. Ils adorent Boiteau. Parfait. Oui, ma boîte. Compris, votre boîte. Maintenant, rassemblons tous les mini-renforts du royaume. Maintenant, faisons appel à Joupette. Zim Zoum Za, je te choisis toi. À toi, Joupette. Exauce mon souhait, wouh. Jouons-leur un petit air de Suivez-moi tous. Pour l'instant, je ne vois aucun mini-renfort qui nous suit. Et toi, Bartleby? Bartleby? Joupette? Waouh, j'ai été hypnotisée. Puisqu'on ne sait pas encore quel air va envoûter les mini-renforts, on va en jouer plusieurs jusqu'à ce qu'on en trouve un qui fonctionne. Hi, Joupette, joue autre chose. Oh, ce petit air fonctionne, Talia. Ça y est, c'est le bon. Cette fois-ci, c'est parti, en avant toutes. Thank you.
Allons, allons. Inutile de vous mettre dans une colère noire. Le pont de la cité arc-en-ciel sera bientôt fini. Enfin, je l'espère. Merci, Talia. Faisons appel au premier souhait. Zim, zoom, za, je te choisis toi. À toi, Allongène. Wouh, viens exaucer mon souhait. Wouh. Allez, Allongène, rattrape tout de suite la boule Bartleby. On voit notre maison de là-haut. Château arc-en-ciel. On s'est arrêté. On s'est arrêté. Enfin, la situation s'améliore un peu. J'ai parlé trop vite. Glubu, c'est à ton tour. Zim, zoom, za, je te choisis toi. À toi, Glubu. Viens exaucer mon souhait. Wouh. Est-ce que tu es prêt, Glubu? L'heure est venue de rouler et de tout coller. Est-ce que vous pouvez m'aider à tirer Bartleby jusqu'à Glubu, mais sans le toucher? Me feriez-vous l'honneur, roi arc-en-ciel? Blanc de lait et bleu saphir. Avec grand plaisir. Attention. Un. Deux. Trois. Tirez. Ça fonctionne. Glubu décolle tout ce qui collait à Bartleby. Oh mon fou kiki d'amour, tu es sain et sauf. Si tu veux te coller à quelqu'un, colle-toi à moi, compris? Ça a marché! Je suis libre! Wow! Bartleby! Glubu a réussi! Oh, comme je suis content que tout ça soit terminé! Au travail, Pilou! Il est temps de sortir! Zim, zoom, va! Je te choisis, toi! À toi, mon Pilou! Exaucement souhait, wouh! Coucou, Pilou, tu es prêt à te charger d'énergie? Chouette! J'ai besoin que tu aspires toute l'énergie crampon colle que contient la boule. Tu te débrouilles très bien, mon Pilou. Maintenant, remettons toute l'énergie crampon colle d'où elle vient. Tiens-toi prêt, Pilou. Action! Je crois que ça a marché. Et voilà, pardon pour le zippity zapper. Super! Je suis libre! Oh, ça me rend fou de bonheur! Excellent travail, vous deux! Merci beaucoup! Voyons un peu si oreilles captent des indices au milieu de tout ce bruit! Zim, zoom, za! Je te choisis, toi! À toi, oreilles! Exauce mon fouet! Wouh! Bon, ouvre grand tes oreilles! J'adore te dire ça! Ça, c'était un bruit très amplifié. Capte un autre bruit. Pas cette fois. On n'entend toujours rien qui pourrait servir d'indice. Tu veux bien réessayer? Non, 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 non.
C'est ça, ça y est. Miam, miam, miam. C'est le cri gourmand qu'on a entendu. Oreilles, allons vite voir d'où vient ce bruit. Coucou. Tu vas de ce côté et moi je vais par là. Je vais par ici, je vais dire par là. J'ai tout entendu, petit bandit. Oui. Un Yeti, poursuivons-le. Bon flair, tiens-toi prêt. Zim, zoom, va, je te choisis toi. À toi, mon bon flair. Exauce mon fouet, wouh. Ça chatouille. Bon flair, est-ce que tu peux t'imprégner de l'odeur de ce fruit-là et suivre cette odeur pour moi? Wow! Bon flair a vraiment un super nez. Le bandit des fruits. Tu as pris le fruit dans la pâte. Dis-nous vite où sont les autres fruits. Et pourquoi tu les as volés aux autres habitants? Bartleby? S'il te plaît, j'interroge notre suspect. Et sans crier, j'ajouterai. Tu as remarqué? Ça ne peut pas être lui, le bandit. Regarde la taille de ses pattes. Elles sont beaucoup plus petites que les traces que nous avons suivies. Mais il mange des fruits, là. Ce Boucho a dû trouver un ou deux fruits renversés par notre bandit et il en a profité. Oh, trop mignon, le chouchou lapinou. D'accord, il n'a pas volé les fruits, mais il a sûrement vu notre voleur. Tu as raison. Tu n'as pas vu un mangeur de fruits avec de grands pieds passer par ici? Ou par là? Pourrais-tu tout simplement nous montrer par où il est passé? Merci. Bon flair, est-ce que tu sens une odeur de fruits par là-bas? Et on repart à la course aux indices. Bon appétit, petit choupi. Ça peut prendre longtemps. Servons-nous de mon dernier souhait. Zim, zoom, va, je te choisis toi. À toi, pousseur. Exauce mon fouet, wouh! Pousseur, change cette petite pousse en énorme buisson. Un buisson couvert de croque-moitou. Ne t'en fais pas, j'ai trouvé. Zim, zoom, va, je te choisis toi. À toi, Mesurus. Exauce mon fouet, wouh! Tu vois ce rocher énorme qui bloque le chemin? Tu veux bien le faire rapetisser? C'est parti! Beau travail, Mesurus! Le chemin est dégagé! Ça redémarre! Arrêtez tous! Le chemin n'est pas dégagé! C'est un de ces cristaux qui a crevé mon pneu. Si on essaie de rouler dessus, nos pneus aussi vont éclater. On ne peut pas faire rapetisser autant de cristaux. Je sais, Mesurus, c'est nous que tu vas rapetisser. J'avoue que je ne m'attendais pas à ça. Cette fois, c'est parti. Ça redémarre. Attention, le plus dur reste à venir. Oh, bizarre. Youpi! Ça va secouer. Bon, je suis. Je suis un pilote de Formule Chat. Rends-nous vite notre taille normale, Mesurus. Oh.
Ce n'est pas mon arrêt de bus. Défense de boire ou de manger dans l'autobus. Merci, Mesurus. Au travail, viens vite. Zim, zoom, va, je te choisis toi. À toi, Toupicorde. Exauce mon fouet, wouh. On va fabriquer un lasso pour que tu puisses décoincer l'autobus. Est-ce que tu es prêt? Youhou! Attrape, attrape, attrape-le! Ça va prendre encore longtemps. Je suis sûre que tu peux y arriver, Toupicorde. Oh, ne me faites pas tomber. Attention! J'arrive, poussez-vous. On reprend la route. Beau travail, mon Toupicorde. Génial. Un immense merci de ma part. Et de la mienne. On rentre sa main. Allez, retourne presto dans mon dos. Cubigel, viens faire gigoter ta gelée. Zim, zoom, va, je te choisis, toi. À toi, Cubigel. Exauce mon fouet. Vas-y, Cubigel, transforme-toi en beau coussin de gelée pour Griselda. Tu es prêt? Alors, transformation! Griselda! Fonce et va vite te placer sous la grise mobile! Quoi? Mais où est-ce que tu vas? Bien joué, Cubigel! Bon travail! Merci, Cubigel! Mais je peux peut-être arranger ça grâce au souhait! Zim, zoom, va, je te choisis toi. À toi, parfume. Exauce mon souhait, wouh. Quand Pataproute passera, asperge-le de ton doux parfum. Action. Ça a marché. Tu sens très bon, Pataproute. Sont un parfait parfume. L'odeur de pâte à proutes, elle empeste aussi le nuage si merveilleux de parfume. Berk, c'est horrible, l'odeur est encore pire qu'avant. Tu veux dire meilleur? À ton avis, une odeur tient combien de temps dans un bocal? Très bien, on a essayé de cacher l'odeur de pâte à proutes, mais ça ne fonctionne pas. Alors essayons de nous en débarrasser. Oui, je la capturerais toute si je pouvais. C'est exactement ce que va faire Ventoux. Choisis-toi! À toi, Ventoux! Exauce mon fouet! Très bien, Ventoux! J'espère que tu as assez de place pour contenir toute l'odeur! Respirons-la une dernière fois! Mon bocal! Mon corps! À l'aide! Accroche-toi, Bart! Je te tiens! Merci, Talia! Et j'ai pu récupérer mon bocal! Mesurus, c'est à ton tour! Zim, zoom, va! Je te choisis, toi! À toi, Mesurus! Exauce mon fouet! Mesurus, rapetisse la baguette de Sombrito, s'il te plaît. Le château arc-en-ciel. Je suis sûr que les habitants se mettent à sourire rien qu'en le regardant. Il est temps de changer ça. Moi? Mais qu'est-ce qui se passe? Je n'aime pas quand il se passe quelque chose. Bien joué, Mesurus. Oui! Maintenant, Sombrito Tristan ne va plus pouvoir... Oh, la voilà. Oui, je l'ai retrouvée. Oh, ma vue a toujours été trop bonne. Oh non, c'est terrible, Bart. Talia, le pire est encore à venir. Mmh.
Bon, ça risque d'être un peu plus difficile. Cette odeur, c'est... pas mal. Ce serait très agréable de la sentir toute la journée. Talia, est-ce que tu as entendu? Ça avait tout l'air d'une demande. Une demande à votre roi. C'est vrai, Bart. Puisque cette odeur plaît tant à son Brito, en tant que reine d'un jour, je dis qu'on doit la lui offrir. Je ne devrais pas lui donner mon bocal de prout. Non, je crois que j'ai une meilleure idée. Musirus, aide-moi à nouveau. Tu peux rapetisser ce gros nuage de mauvaise odeur? Merci, Musirus. Waouh, un nuage de mauvaise odeur super concentré. Oh, comment va-t-on traverser cette énorme colline de glace? Ne t'inquiète pas, Bart. On va demander l'aide d'un souhait pour flotter par-dessus. Dépêche-toi, Flotto. Fais-moi une belle bulle. Zim, zoom, za, je te choisis, toi. À toi, Flotto. Exauce mon souhait. Coucou, Flotto. Prends-nous dans ta bulle pour nous faire passer de l'autre côté de cette énorme colline de glace. Paré à flotter. Dis, Talia, est-ce que les choses rapetissent quand il fait froid? Je crois que tu as raison, mais c'est bien plus pratique pour les Kalinou-Minou, pas vrai? Oh, Talia, tu te laisses pousser la moustache? Non, c'est ta queue et elle me chatouille le nez. Mes moustaches, elles sont coincées sous ta botte. Ici, Flotto, fais-nous descendre. Oh, merci, Flotto. On peut faire comme si j'avais rien dit. Il n'y a pas de temps à perdre. Pour passer, il va tout falloir faire fondre. Zim, zoom, za, je te choisis, toi. À toi, mon chauffe-fou. Exauce mon fouet. Allez, réchauffe l'atmosphère, chauffe-fou. Ah, comme c'est agréable d'être au chaud. Un tout petit peu plus. Fabuleux. Merci, chauffe-fou. Talia, le chemin est redevenu très glissant. La neige de l'avalanche a fondu trop vite et s'est transformée en glace. Shaggy's, Shaggy's, attention. Non, on a fait 3 pas en avant et au moins 100 pas en arrière. Alors remettons-nous vite à grimper. Mais prends garde à ne pas glisser en marchant cette fois. Pourquoi marcher? Moi, je rampe. Le roi a attrapé une noix de Choumiboogie. Pour qu'il puisse aller mieux, on doit absolument rapporter une plume de l'oiseau Giligoulu qui vit au sommet de la montagne. Badou Badiri, Staborido, Staborido. Pourquoi ne veut-il pas qu'on passe? C'est très bizarre. Je ne sais pas, Bart. Moi non plus, je ne comprends pas ce qu'il dit. Staborido! Laisse-moi régler ça. Parlez encore plus fort! Ne change rien! Non, mais on a un souhait pour nous aider. Zim, zoom, za, je te choisis, toi. À toi, Blabla. Exauce mon souhait. Coucou, Blabla. Peux-tu traduire ce que dit le lutin des neiges pour qu'on comprenne ce qu'il dit? Blablabla. D'accord. Ah oui? Ne prenez pas ce chemin, c'est le plus long pour arriver jusqu'au sommet. Ça fonctionne! Parikiko! Parikiko! Parimega! Oh, je ne le savais pas. Il peut vous montrer un passage secret qui traverse toute la montagne, un chemin chaud et sans risque. Et ensuite. C'est un très bon raccourci pour atteindre le sommet. Chemin le plus court, simple comme bonjour. Cette phrase-là est de moi. Super! Merci 1000 fois, lutin des neiges.
On te suit, vas-y. La voilà. Je reconnaîtrai ma patte entre mille. Pauvre étoile de glace. Toute seule pour refroidir une si grande mer. On t'amène un peu d'aide. Oh. Au travail, Glacimir. L'heure est venue de rafraîchir la mer. Zim, zoom, zaz, je te choisis toi. À toi, Glacimir. Exauce mon fouet. C'est à ton tour. Voyons à quelle vitesse tu arrives à glacer les flots. Maxi puissance. Bien joué, petit souhait. Viens vite te mettre au frais avant d'attraper chaud. Paru, Bibule, j'ai besoin de ton aide. Zim, zoom, za, je te choisis toi. À toi, Bibule. Exauce mon souhait. Viens, Bibule, allons faire un tour sous l'eau. Bonne chance, Talia. Ne t'inquiète pas, petite étoile. Je vais retrouver toute ta famille. Une corde? Qu'est-ce qu'une corde comme ça fait sous la mer? Ah! L'étoile de glace se fait tracter! Très bien, les amis. Tenez-vous prêts. Attention, tirez! Ils sont prises dans la glace. On ne pourra jamais sortir les étoiles d'ici tant qu'il ne fera pas plus chaud. Et il ne me reste plus qu'un seul souhait. Frappouille. Comment un souhait frappeur va-t-il pouvoir réchauffer le lagon? Je sais. C'est peut-être pas la peine de le réchauffer. Lorsque la mer animée était toute gelée, tu te souviens du moment où le blob a sauté sur la glace et l'a fait craquer? Le moment où j'ai failli être mouillé. Ça oui, aucun chat n'oublie une peur pareille. Frappouille pourrait faire la même chose. Il n'a qu'à trépigner et piétiner la glace jusqu'à ce qu'elle craque. Après ça, les étoiles de glace seront libres et on pourra les sortir d'ici. Je trépigne de joie à cette idée, Talia. Maintenant, faisons appel à notre souhait. Zim, zoom, zaz, je te choisis toi. À toi, Frappouille. Exauce mon souhait. Alors, Frappouille, prêt à trépigner? Papa. Commence à taper. Avec Frappouille, boum, boum, et hop, en bas. Avec Frappouille, boum, boum, ses pieds marquent le pas. Avec Frappouille, boum, boum, qui fait tout ce bruit? Les boum, boum de Frappouille qui frappent la glace ainsi. Wouh, hop, en haut et en bas. Frappe du pied à chaque pas. On rit, on giclate. Continue, n'arrête pas. Avec Frappouille, boum, boum, voilà la solution. Avec Frappouille, boum, boum, la glace cède. Attention. Avec Frappouille, boum, boum, ça fonctionne à chaque fois. En frappant de ses liens, il a réussi, voilà. S'est amusé en piétinant et on a libéré les étoiles. La famille d'étoiles de glace peut reprendre sa place dans la mer animée. Et maintenant, comment est l'eau? Elle est bien fraîche comme il l'aime. Viens te joindre à nous, nid d'amour. Zim, zoom, za, je te choisis toi. À toi, nid d'amour. Exauce mon fouet, d'amour. Il faudra que les blobs me considèrent comme quelqu'un de leur famille et qu'ils se sentent assez en sécurité pour me suivre. Tu peux... Ouf! Nidamour? Non, attends, Nidamour. Je veux que ce soit moi qui suive, pas Bartleby. Qu'est-ce qui se passe? Ça me picote de partout. Mes picotements me picotent les poils. Tu veux bien m'expliquer ce que veulent tous ces blobs volants? Bartleby, ils sont attirés vers toi. Vers moi? Ils me prennent pour leur maman? Non, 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 non. La seule qu'ils doivent prendre pour leur maman, c'est toi. Nid d'amour? Est-ce qu'on peut réessayer? Bon, merci quand même. Il nous ouvrira le passage en faisant éclater les lanternes. Parfait, alors allons-y. Zim, zoom, za, je te choisis toi.
va aller. La meilleure amie de maman va écarter de notre chemin toutes les vilaines lanternes. N'ayez pas peur, petit plomb. Joupette, c'est à ton tour. Zim, zoom, là, je te choisis, toi. À toi, Joupette. Exauce mon souhait. Coucou, Joupette. On a besoin de musique pour aider nos amis à traverser le canyon des rochers pointus. Non, ça fait un peu trop berceuse. Il faut se dépêcher, Bart. D'accord, d'accord. Il faudrait plutôt un air qui les fasse voler plus vite et battre des nageoires. Un air à faire voler plus vite. C'est parti, Joupette. Les blobs volants sont les meilleurs. Mais Bibi Blob est le meneur. Ensemble. Encore. Le nord glacial. On est arrivé. Je comprends pourquoi cet endroit s'appelle le nord glacial. On a aidé les blobs à rentrer chez eux. Qui veut un tic-tac-tac, les blobs? Un petit peu moins de bave, ce serait mieux. Je suis tellement fière de toi, Bart. Tu as été une super maman. Oh, merci, Talia. Mais la magie du soin et d'amour disparaîtra bientôt. Et alors, nos amis les blobs arrêteront de m'aimer et de me prendre pour leur maman. Bartleby, les effets magiques du soin ne durent jamais aussi longtemps. Ils se sont dissipés il y a des heures de ça. C'est vrai? Alors les blobs m'aiment vraiment tel que je suis? Oui, tel que tu es, tout comme moi, Bartleby. Oh, qu'est-ce qu'il y a, bébé, quoi? Je n'avais pas de tic-tac-toc dans la bouche cette fois. Je crois que c'était seulement un gros bisou. Oh. J'ai exactement le souhait pour ça. Zim, zoom, va, je te choisis, toi. À toi, mon cachetier. Exauce mon souhait, wouh! Coucou, cachetier. On va jouer à attrape-moi si tu peux. Montre-nous comment tu camoufleras Bart s'il est sur le point de se faire attraper. Camouflage ninja. Super. C'est parti. Attrape-moi si tu peux. Il ne m'aura pas. Plus vite, plus vite. Bonjour Supreme, je joue à attrape-moi si tu peux avec Bartleby. Tu joues avec nous? Vas-y. Génial, le premier qui l'attrape a gagné. Je suis là. Coucou. Me voilà. Tu vas l'avoir, Supreme. Ça a l'air de marcher. Supreme adore ce jeu. Oh, cette fois, je suis cuit. Tellement pas cuit, je veux dire. Bon camouflage, l'ami. Joli travail, Bart. Continue comme ça. Supreme fonce tout droit vers l'arbre à souhait. Personne ne me trouvera ici. Tu m'as trouvé. Talia. Oh non. Dis-moi si je n'ai pas vu un souhait disparaître. Je viens de voir un souhait disparaître. De petites choses que ferait l'un de mes souhaits. Zumba, je te choisis, toi. À toi, rond-point. Exauce mon souhait. Coucou, rond-point. On va jouer à la marelle avec Supreme. Et j'ai besoin que tu fasses une série de petits ronds. Je fais des bonds comme ça. Et à l'endroit où se posent mes pieds, toi, tu dois faire un rond. Compris? Bart, tu dois suivre rond-point et sauter uniquement sur les ronds. Si tu veux, mais ça va plaire à Supreme. Seulement si on rend ce jeu vraiment amusant.
environs musicaux. C'est super. Youh! Bon, bon, bon. Rond, rond, rond. Des bons sur les ronds. Viens t'amuser avec nous, Supreme. Pour jouer, il suffit de faire des bonds d'un rond à l'autre. Ne t'inquiète pas, ce n'est pas grave si tu effaces les ronds. Au contraire, amuse-toi. Hip, hop, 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 hop. Fais des bonds sur les ronds. Za, zoom, zim, toi, choisis ta jeu. Reverso, toi, un. Ouais, mon exauce. Coucou, toi, s'il te plaît. Supreme, aider, peux-tu, mignon, soit réapparaître. Tout faisons maintenant. Un pied devant, un pied derrière. Allez, fais un pas en arrière. C'est comme une course à l'envers. C'est pour que tu récupères ce que tu as oublié. Faut que tu repartes à zéro. Que faisais-tu plus tôt? Réfléchis et souviens-toi. Oui, si tu reviens sur tes pas, tu t'en rappelleras, voilà. Bien sûr, tes pas. Oh, bien sûr, tout ça. Fonce-y, fonce-y. Et tu trouveras. C'est ce qu'il faut. Repars à zéro. La la la, la la la. La la la. Oh, bien sûr, tes pas, c'est tout. C'est ça. Ma queue. Te revoilà. Voyons si Glubu peut transformer la grise botte en statue. Zim, zoom, za, je te choisis toi. À toi, Glubu. Exauce mon fouet. Coucou, Glubu. Est-ce que tu voudrais nous aider? Essaie de rendre cette route super collante. Parfait. Oui, la grise botte est maintenant une colbotte. Princesse colbotte. Tu veux dire princesse des colbottes. Pour Bart.
ici, Froggy, Froggy, Froggy. Elle ne s'arrête pas. Allez, les chats ninja, envoyez-moi là-haut. 1, 2, 3, force chat ninja. Assurons-nous de pouvoir retrouver la sortie de ce labyrinthe. Zim, zoom, va, je te choisis toi. À toi, Rond-Point. Exauce mon souhait. Wouh! Rond-Point, peux-tu marquer le chemin qu'on emprunte d'une série de points? Oh! Un beau rose brillant. On dirait qu'il l'a fait exprès pour moi. Froggy, où es-tu? C'est très malin de leur part. Le gentil troll qui sommeille en moi leur laisserait bien ses points. Mais j'ai besoin que ce chien retrouve mon trésor disparu. Alors, par ici, le méchant troll. Devinez qui voilà. Surtout ne bouge pas. Zim, zoom, va, je te choisis toi. À toi, Lantoumou. Exauce mon souhait. Wouh. Coucou, Lantoumou. S'il te plaît, peux-tu ralentir ce troll énigmatique? Voici votre prochaine énigme. Qu'est-ce qui saute dans les airs? Ne le lâche surtout pas, Lantoumou. Et va aussi vite qu'un escargot. Merci. J'ai exactement le souhait qu'il faut pour faire sortir tout le monde. Zim, zoom, va, je te choisis toi. À toi, Toupie-Corde. Exauce mon souhait. Wouh! Coucou, Toupie-Corde. J'ai besoin de tes super pouvoirs pour tirer mes amis hors de ce puits. Tu peux nous aider? Toupie, Toupie, Toupie-Corde! Accrochez-vous à la corde! Je l'ai! Pourquoi on ne monte pas? Froggy, lâche tout de suite cet objet! Non, non, c'est mon trésor! Il l'a déterré! Ton trésor est perdu si nos amis ne peuvent pas le remonter parce qu'ils sont coincés tout au fond! Oh, waouh! Tout ceci est ma faute! C'est à moi d'arranger ça! Je vais venir te sauver, pauvre toutou! Et moi! Et hop! Boum! Youplaboum! Je l'ai! Col de troll! Je n'ai même plus de sceptre! Je n'ai pas assez de force pour le tirer de là tout seul! Je sais, ce chien a des mâchoires de fer! Monsieur le troll! Unissons nos forces pour nous sortir de ce mauvais pas! Tu veux que moi j'aide ce troll? Il nous a tendu des pièges toute la journée. La seule façon de les tirer de là, c'est de travailler tous ensemble, Griselda. Compte sur moi. Prête, Toupie-Corde? Prête, Griselda? Mais j'aurais quand même préféré ne pas avoir à sentir l'odeur de ses pieds. Je les ai pourtant lavés l'an dernier. Oh, ce n'est jamais bon. Vite! Attrape ma main! Allez, machine à bave! Tire avec moi, Toupie-Corde! Unissons nos forces! Il est l'heure de réfléchir. Zim, zoom, va, je te choisis toi. À toi, Reflecto. Exauce mon souhait. Wouh!
Perfecto. Est-ce que tu es prêt à renvoyer les rayons du soleil? Génial. Lumière, maestro. La lumière est bien réfléchie. Mais notre rayon n'est pas assez gros. Reflecto, peux-tu grossir un peu pour envoyer plus de lumière du côté nuit? Bonjour, bébé. Je savais bien que ça ne durerait pas. Super, reprenons le travail. Ça y est, on a éclairé toute la cité arc-en-ciel. Bravo, Reflecto. Il est temps de passer à l'action. Zim, zoom, za, je te choisis toi. À toi, mon déplin. Exauce mon fouet. Coucou, Zeppelin. Le soleil et la lune sont collés l'un à l'autre. Peux-tu m'aider à arranger ça? Super. Je vais donc te glisser entre les deux. Ensuite, tu te gonfleras pour les séparer en poussant. D'accord? Au travail, Zeppelin. Tu es prêt? Maintenant, pousse. Est-ce que ça fonctionne? Je ne vois qu'un bedon de souhait. C'est un joli bedon. Donnons à Zeppelin un petit coup de pouce. Oh non! Cumulo, rattrape ce souhait! Je retiens. Tu peux sortir, mon labri. Zim, zoom, zoom. Choisis-toi. À toi, l'abri. Exauce mon souhait. Bonjour, l'abri. On va devoir se rendre du côté jour du royaume. Peux-tu protéger la reine de la nuit? C'est magique. Fantastique. Cumulo. Coucou, Cumulo. Première étape, la vallée des joyeux fermiers. Ça alors, est-ce que c'est toujours aussi sec que ça? Non, d'habitude la vallée des joyeux fermiers est verte et touffue. Mais toutes les plantes sont asséchées par mon soleil éclatant. Toi qui me dis si souvent combien les gens sont heureux durant le jour. Non! Eh bien, je ne vois rien de tout ça, chère sœur. Moi non plus, hélas. C'est vraiment affreux. Regarde, Bart. Elle constate le problème de leurs propres yeux. C'est tout à fait ça. Tu te débrouilles très bien, l'abri. Peux-tu protéger la reine du jour puisqu'on passe du côté nuit? Quelle merveille! Du soleil en pleine nuit. C'est étrange, regardez en bas. Que font tous ces gens étendus par terre? Ils sont malades? Oh non, ils dorment simplement. Mais ils devraient faire ça chez eux, au fond de leur lit. Chère sœur, tu me dis très souvent à quel point la nuit est magique et enchanteresse et reposante. Mais je ne vois rien de tout ça par ici. Moi non plus, hélas. Ce n'est pas normal. Ça a marché, Italia. Oh, je n'ai pas le temps de dormir. Pardon. Cumulo, retour du côté jour, vite. Merci, Cumulo. Et merci à toi, l'abri. Excellent choix de souhait, Bartleby. Je veux dire Talia. Consultons l'encyclo souhait. Ton premier souhait est bon flair. Ce souhait renifleur a un flair très puissant qui peut repérer toutes les odeurs. Si
en plus son nez lui permet d'aspirer des choses, il pourra peut-être remettre en place tout ce qui a été déplacé. Il doit éternuer très fort, j'imagine. Ton deuxième souhait s'appelle Trillion. C'est un de mes souhaits préférés. Il fait des reproductions exactes de tout ce que tu veux, que tu aies besoin d'une seule copie ou bien d'une centaine. Qu'est-ce que ce souhait pourrait reproduire pour m'aider? Oh, l'échange tout, bien sûr. J'offrirai une copie du cristal à Griselda et moi, je pourrai récupérer le vrai. Et ton troisième souhait est... Ah, voilà! Visio, le souhait qui voit. Il permet de repérer ce que l'œil ne voit pas. Je ne sais pas encore ce que je peux faire d'un souhait qui voit. Mais je trouverai sûrement un moyen de l'utiliser. Bien entendu, tu trouves toujours. Merci beaucoup, Zi. Et merci à l'arbre à souhaits de me prêter des souhaits si parfaits. C'est toi le meilleur, Zi. Bonne chance, Talia Bart. Toi aussi, Bartleby, Talia. Dépêchons-nous de le récupérer pour mettre fin à ces échanges. Exauce mon souhait, prêt à copier? Coucou les Grisements, est-ce que je peux voir le cristal s'il vous plaît? Non, oh. Je n'ai pas l'intention de l'emporter, je veux juste en faire une copie. Bon, d'accord. Parfait. Fais-nous une copie de l'échange tout s'il te plaît, mais ne copie pas ses pouvoirs. Princesse reposée est une reine de beauté. Bon, au travail. Voyons un peu à quoi ressemble mon... Mon cristal! Oh non! Les cristaux volent partout! J'avais oublié qu'il sentait bon la menthe. Coucou, bon flair. Il faut récupérer tous les cristaux sans la moindre exception. Ils ont une bonne odeur de menthe fraîche. Peux-tu les repérer grâce à ton flair? Les doigts sont très pratiques, finalement. Je crois qu'on les a tous. Merci, bon flair. Il n'y a plus qu'à trouver lequel est le véritable échange-tout. Heureusement, j'ai une bonne technique. Observe. Non. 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 Je peux t'aider? Non, je m'en sors. Non. Aïe, j'ai une crampe, j'ai une crampe. Ça risque de prendre un temps fou. Encore une crampe! Non! Aucun de ces cristaux n'est le véritable échange-tout! C'est forcément l'un de ceux-ci! Il doit certainement y avoir un moyen de trouver le véritable échange-tout sans avoir à les frotter un par un! Essayons de réfléchir! Notre dernier souhait s'appelle Visio. Il peut détecter des choses que l'œil normal ne voit pas! C'est vrai! Qu'est-ce qu'il y a sur l'échange-tout que notre œil ne voit pas? Mes empreintes de pattes! J'ai laissé des empreintes de pattes sur le cristal en essayant de l'attraper! Voilà ce que Visio doit chercher pour retrouver l'échange-tout. C'est une super hyper bonne idée. Alors, au travail. Zim, zoom, va, je te choisis toi. À toi, mon Visio. Exauce mon souhait. Coucou, Visio. Nous cherchons un cristal particulier qui est couvert d'empreintes de pattes de chat. Es-tu prêt à travailler? Une empreinte de patte, puissance Talia Chat Ninja. Quelle agilité avec ta queue! Pour être aussi agile qu'un chat,
glisse-toi dans la peau d'un chat. Merci, Visio. Tu as fait un travail incroyable. Je vais les rassembler avec un air de musique. Zim, zoom, za, je te choisis toi. À toi, Joupette. Exauce mon frère. Joupette, connais-tu un air qui pourrait plaire aux oisillons? Super, alors en avant. Ça marche. Mais ils ne risquent pas de s'enfuir à nouveau. Qui sait quand la musique s'arrêtera? Pas si on les rassemble et qu'on les enferme quelque part. Et je connais l'endroit idéal. En route. Hunter, gauche, droite, et ses hôtes. Très bien, on a tous les oisillons. Mais ils sont tellement nombreux. Qu'est-ce qu'on fait? Voyons, si on montait un tout petit peu plus haut, on aurait une meilleure vue et on pourrait peut-être repérer le bon oisillon. Merci, Joupette. Excellent travail. Et mon deuxième souhait va se charger de la couleur. Zim, zoom, va, je te choisis toi. À toi, Tintor. Exauce mon souhait, wouh! Coucou, Tintor. Il faudrait teindre le déguisement de Barton jaune juste assez pour le rendre appétissant. Tu crois que tu peux m'aider? Et voilà! Maintenant, tu es beau à croquer. Oui, n'est-ce pas? Enfin, pas trop, j'espère. Merci, Tintor. Rassemblons-les encore une fois. Par ici, petit. J'ai un gigantesque épi de maïs pour vous. Pourquoi ils ne veulent pas de mon délicieux corps de maïs? Comporte-toi plus comme un épi de maïs. Comme un épi de maïs, ça veut dire quoi? Oh, d'accord, au travail. Goutte, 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 mes bons grains de maïs. Goutte, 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 je suis meilleur qu'une... saucisse! Voilà, ça rimait. Ça marche! Trop bien! Cours! Ce serait beaucoup plus facile d'utiliser mon souhait miroir pour retransformer tous les oisillons. Zim, zoom, va, je te choisis, toi! À toi, Reflecto! Exauce mon souhait, wouh! Reflecto, es-tu prêt à m'aider à retransformer tout le monde? Génial! Allons-y! Coucou l'oiseau, regarde un peu comme tu es mignon tout plein. Oh! Hé, ça fonctionne! Merci, Talia! Pourquoi est-ce que j'ai tellement envie de manger du maïs? Bonjour! Coucou! Merci beaucoup. Attendez! Revenez, les oisillons! Oh, ce serait bien plus facile avec un gros miroir. Oh! Reflecto, j'aimerais que tu sois plus gros pour que chaque oisillon puisse voir son reflet. Merci. Et que ça roule. Ouais. Oui. Regardez par ici, petits oisillons. Nom d'un bégonia bleu. Oh, me revoilà roi. Ici, petit. Eh bien, ce n'est pas trop tôt. Mon joli fou kiki d'amour. Je suis redevenu le beau chat soyeux que j'étais. Talia! Comme je suis contente de te revoir. Tu étais le dernier, Bart. Tous les habitants ont enfin retrouvé leur apparence. Super! Ils sont cachés par ce nuage. Il faut qu'on les rattrape avant que les ennuis commencent. Utilisons vite mon premier souhait. Zim, zoom, za, je te choisis, toi. À toi, Flotto. Exauce mon souhait. Flotto, il faut qu'on aille jusqu'au bateau planeur. Transbule-nous, Flotto.
ces nuages se ressemblent-ils sous lequel se cache Mila et Rocky? Je ne sais pas, mais ils sont forcément quelque part par là. Je m'ennuie à mourir. À quoi est-ce que ça peut bien servir? Ils vont bien trop vite pour qu'on les rattrape. Il n'y a que Cumulo qui peut voler aussi vite. Flotto, merci pour ton aide. Mais maintenant, il faut qu'on redescende. On doit retrouver Cumulo. Oh oui, Yabalada. Merci pour la balade, Flotto. Maintenant, repos presto dans mon dos. Zim Zoumza, je te choisis toi. À toi, mon Zoumi. Exauce mon souhait. Salut, Zoumi. Peux-tu nous aider à retrouver Cumulo? Il est quelque part dans l'arbre au-dessus de nous. Zoum Zoumi. Voyons notre ami de plus près. Qu'est-ce que tu vois, Talia? Tu vois quelque chose? Toujours rien, à part les feuilles sur les branches. Oh, Cumulo, te voilà enfin! Merci, Zoumi, tu as accompli ta mission. Maintenant, repos dans mon dos. Est-ce que tu es prêt, Cumulo? Alors, utilisons mon troisième souhait. Zim, zoum, za, je t'ai choisi, toi. À toi, Épongex. Exauce mon souhait, wouh! Coucou, Épongex. Que dirais-tu d'une petite baignade? Vas-y, continue. Oh là là, tu avais une grosse soif, Épongex. Épongex? Parfait, Épongex. Maintenant, viens te placer juste au-dessus de Cumulo. Voilà, comme ça. Doucement, c'est bien. Au travail, Épongex. Ça presse. Encore plus beau qu'avant. Merci pour ton aide, Épongex. Zouk, zik, zak, petit souhait dans mon sac. Utilisons mon premier souhait. Zim, zoom, za, je te choisis, toi. À toi, Calinus. Exauce mon souhait. Wouh! Coucou, Calinus. Calinus. Zi, tu as dit qu'une berceuse transformerait ce souhait en aimant capable d'attirer les dormeurs, pas vrai? En effet. Fredonnons tous ensemble. Ça fonctionne. Regardez, on a trouvé le roi arc-en-ciel. Oh non! Le roi arc-en-ciel a endormi Calinus! Calinus perd tout son pouvoir! Utilisons mon deuxième souhait! Zim, zoom, za! Je te choisis, toi! À toi, Luminou! Exauce mon souhait! Wouh! Au travail, Luminou! Le roi arc-en-ciel a dit que son doudou était dans la serre royale. Venez, c'est par là. La voilà, la serre royale. Peut-être que le doudou est une sorte de plante. Mais il y en a des millions ici. Comment est-ce qu'on va trouver la bonne? Heureusement pour nous, le nom de chaque plante est indiqué clairement. Très bien, mettons-nous à la recherche de cette super plante. Bon, la plante doudou, la plante doudou... Non, apparemment que ce n'est pas celle-là. Talia, attends-moi! Pas celle-là! Ce n'est pas celle-ci non plus! Ni celle-ci! Peut-être que c'est cette plante grimpante là-bas? Non, ce n'est toujours pas ça! Où est-ce qu'elle peut être? Ah! Oh! Regardez!
Est-ce que c'est le roi arc-en-ciel? Il s'éloigne beaucoup trop! Il faut retrouver cette plante doudou et vite! Mais on a vérifié toutes les étiquettes et on n'a rien trouvé! Rien à part ce gigantesque pot de fleurs! Ça ne peut être que ça! Je te passe le minou! Utilisons mon troisième souhait! Zim zoom va, je te choisis toi! À toi, Bandito! Exauce mon souhait, wouh! Au travail, Bandito! Je grimpe sur ton dos! Bandito? Tu es prêt? Saute, Bandito! Plus haut! Saute! Saute, Bandito! Saute! Plus haut, Talia! Encore plus haut! Je n'arrive pas à l'atteindre! Comment va-t-on cueillir le doudou? J'ai peut-être une idée. Bartleby, et si on en appelait au chat ninja? Je vois où tu veux en venir, Talia. Allez, hop, on recommence, Bandito. Attention! Prêt? À toi, Bartleby! Place à la force ninja! Aïe! Minute! Je suis un chat! Bien joué, Bartleby! Je suis super fier de moi. Merci de ton aide, Bandito! Bandito! Toi aussi, Luminou! Zouk, zig, zac, petit souhait dans mon sac! Utilisons mon premier souhait! Zim, zoom, va, je te choisis, toi! À toi, Leftou! Exauce mon souhait, wouh! Coucou, Leftou! Leftou! Tu vois tous ces arbres renversés? Aïe, aïe, aïe! Il faudrait que tu les soulèves pour les redresser! Pour dégager le passage et permettre à tout le monde de se rendre où il faut! J'aime que les gens se promènent tranquillement, c'est tout. Aide-nous, Leftou! Tu peux redescendre, Leftou! Super! Continuons à dégager le passage, d'accord? Merci, Leftou. Maintenant, repos dans mon dos. Utilisons mon deuxième souhait. Zim, zoom, za, je te choisis, toi. À toi, Pompi. Exauce mon souhait, wouh. Salut, Pompi. Pompi. Cette flaque de pâte bleue a vraiment englué nos amis. Prêt à la faire disparaître? Pompi! Génial! Souffle de l'air dans la pâte pour en faire une grosse bulle! Pompi, pompa, go, go! Super! Pompi! Merci, Pompi! Ta puissance m'a coupé le souffle! Repos dans mon dos! Choisis-toi! À toi, Badaboum Boum! Exauce mon souhait! Wouh! Coucou, Badaboum Boum! On a un gros gâteau qui pose problème! On a besoin de ton aide! Badaboum Boum! Tu es prêt, Badaboum Boum? Badaboum Boum! On est à fond avec toi, Badaboum Boum! Badaboum Boum! Très bien! Attends que je te dise de commencer! À mon signal, 3, 2, 1... Badaboum boum! Badaboum boum! C'est la fête! C'est la fête! C'est la fête! Wouhou! Terra, vive la fête! Joyeux anniversaire, Dalia! Oh, par les poils de moustache de mon matou! C'est génial! Oh, merci! C'est vraiment trop... Ah, c'est le plus beau cadeau du monde! Que la fête d'anniversaire commence! Je suppose qu'il vaut mieux que tu organises la fête toi-même l'an prochain, hein? Que veux-tu dire, Bartleby?
Non, en fait, rien ne s'est passé comme je l'avais prévu. Et en plus, tu n'as même pas de gâteau. Bartleby, j'ai vécu le plus beau des anniversaires parce que j'ai eu la chance de le passer avec toi. J'ai aimé ton pique-nique et les boules de glace à midi. Et j'adore ma tenue de fête. Ce que tu as fait pour moi aujourd'hui venait du cœur. Et c'est ce qui a rendu cet anniversaire merveilleux. Hein? Quoi? Bartleby, il pleut des gâteaux par milliers. Je suis sûre que personne n'a jamais vu de fête d'anniversaire pareille. Badaboum boum. Bon travail, badaboum boum. Zouk, zig, zac, petit souhait dans mon sac. Faisons appel à mon premier souhait. Zim, zoom, za, je te choisis toi. À toi, Englobi. Exauce mon souhait. Englobi, je sais que tu peux grossir à volonté. Il nous faut une bulle suffisamment grosse pour contenir tout l'arbre à souhait. Tu es prêt? Allez, Englobi, vas-y! Génial! Bon travail, Englobi! Retiens les cœurs bleus sous ta bulle pendant qu'on essaie de redonner de la joie à tout le monde. Hé, oh! On a manqué plusieurs cœurs et ils vont droit vers la cité. On doit les arrêter à tout prix. Utilisons mon deuxième souhait. Zim, zoom, za, je te choisis toi. À toi, Capto. Exauce mon souhait. Wouh! Salut, Capto. Capto! J'espère que tu as faim parce que tu vas devoir gober tous ces cœurs bleus. Faisons un peu de ménage dans cette ville. Il y en a encore un là-haut. Pardonnez, Capto. Repos dans mon dos. Zim, zoom, za, je te choisis toi. À toi, Mesurus. Exauce mon souhait. Wouh! Salut, Mesurus. Es-tu prêt à rendre ce nuage de pluie violet super hyper méga gros? Fonce, Mesurus. Zouk, zig, zag, petit souhait dans mon sac. Fermons immédiatement ce robinet d'eau verte. Utilisons mon premier souhait. Zim, zoom, za, je te choisis toi. À toi, tortillon, exauce mon souhait. Wouh! Coucou, tortillon. Ce robinet a besoin d'un méga câlin. Génial! Terminé le liquide vert. Le casque à top là tombera à pic. Ah! Ouais! Utilisons mon deuxième souhait. Zim, zoom, za, je te choisis toi. À toi, Patachute. Patachute! Exauce mon souhait, wouh! Coucou, Patachute. Aide-nous à attraper nos amis ballons et à les empêcher de bouger. Patachute! Est-ce que tu es sûr que ça va marcher? Il n'y a qu'une seule façon de le savoir. Retourne-toi, Cumulo. Agrippe-toi, Patachute! Vas-y, Patachute, à toi de jouer! Patachute! Ça a marché! À présent, plus personne
enfin. Merci d'avoir rattrapé la balle au bon. Je n'y serais pas arrivée sans Patachute. Tu as vraiment été épatant. Patachute, hein? Maintenant, repos dans mon dos. Zim, zoom, za, je te choisis toi. À toi, Kibigel. Exauce mon souhait, wouh! Coucou, Kibigel. Griselda va atterrir ici d'une seconde à l'autre. Il faut que tu l'attrapes. D'accord, d'accord. Vers moi. Non, vers moi. Sur la droite. Tranquille. Encore un peu. Sur ma gauche. Ah oui, d'accord. Voilà. Parfait. Ça a marché. Génial. Bon travail, Kibigel. Maintenant, ramenons Griselda à l'expo. Il nous reste à déballonner tout le monde. Qu'est-ce que je vais devenir? Ça me court pas vraiment les rues, les princesses à poids qui sont gonflées comme un ballon. Et jamais je n'en ai vu une seule qui portait du vert. Ça va aller, Griselda. On va trouver le moyen de déballonner notre ballon princesse. Waouh! Vous n'êtes plus gonflée du tout. Non, un seul rot de soda Rotolo et le tour est joué. Excusez-moi. Oh, je le connais, ce tour-là. Oh, excusez-moi. Fermier Moisson, un soda, s'il vous plaît. Et un soda bien gazeux pour Talia. Ben, qu'est-ce qu'il y a? Pourquoi tu ne rôtes pas? Tu veux rire, j'espère? Rôter n'est pas du tout digne d'une princesse. Mais si tu ne rôtes pas, tu pourrais rester comme ça à tout jamais. Je suis prête à beaucoup de choses, mais ne compte pas sur moi pour... Pardonnez-moi. Eh bien, ça ne se reproduira pas de sitôt. C'est moi qui vous le dis. Oh, mais me revoilà. Merci, Kibigel. Toi aussi, Tortillon. Vous m'avez beaucoup aidé tous les deux. Zouk, zic, zac, petit souhait dans mon sac. Appelons mon souhait numéro 1. Zim, zoom, za, je te choisis, toi. À toi, Harpon. Exauce mon souhait, wouh! Coucou, Harpon. Tu vois le pont juste en bas? Oh, oh! Il y a un immense tronc d'arbre coincé dessous. Pourrais-tu t'accrocher aux branches pour le sortir? Oh, oh! Génial! Au travail, Harpon. Mets-toi en position. Hey, ho! Maintenant, tire! Oh, hey! Ha, ha. Un petit effort, Harpon! Hourra! Talia, regarde, l'eau commence déjà à baisser. Enfin, la terre ferme! Youpi, le sol est sec! J'ai embrassé le sol. Merci, Cumulo. À très bientôt. Harpon, tu as vraiment été formidable. Te plaît, mon harpon. Même pas mal. Le meilleur plombier du royaume. Et maintenant, repos. Appelons mon souhait numéro 2. À toi, Doucette. Exauce mon souhait, wouh! Au travail, Doucette. Ces trois petits yétis ont besoin d'un maximum d'amour. Ouh! Pas du tout. C'est à toi de jouer, Doucette. L'heure du câlin a sonné. Tu l'as bien emmitouflé, Doucette. Mais tu peux la lâcher maintenant. Oh, merci beaucoup, Grok. Cette fois, je boucle ta ceinture pour être sûre que tu ne t'échappes pas. Voilà, Yop. À toi, Doucette. Passons à la phase 2. Coucou, York. À toi, Tournicote. Exauce mon souhait. Mon tournicote, j'ai besoin que tu m'aides vite.
Tu vois tous ces troncs d'arbres là-bas? Il faut qu'on les retire avant que maman et papa Yeti reviennent. Je suis sûre que tu peux provoquer une tornade nettoyante pour les enlever. On dirait qu'ils se rapprochent. Il faut qu'on se dépêche. Tourne, tournicote. Que je suis bien. Ça fait dormir, Bartleby. Mais je crois que la foule ne t'entend pas du tout. Essaie de chanter un peu plus fort. La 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 la. Oh, mais c'est Talia là-haut. Talia, on est là. Regarde, il y a un souhait avec elle. Elle est tellement mignonne. Elle n'est pas aussi mignonne que la toute nouvelle poupée Yeti que j'ai achetée. Qui veut une poupée Yeti toute mignonne? Appuyez dessus et elle parle. Zim zoom za, je te choisis toi. À toi, charmeur. Exauce mon souhait, wouh. Coucou, charmeur. Il faut que tu captes l'attention d'une foule surexcitée et que tu aides tous ces gens à se concentrer. Oui, je sais que c'est ta spécialité. La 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 la. Oh, je me sens plus calme tout à coup. J'ai juste envie d'attendre tranquillement et d'écouter ce que Talia a à nous dire. Moi aussi. C'est exactement ce que je ressens. Ça a marché. Pardon, Talia. Les amis, c'est normal qu'on soit tous impatients de voir le bébé Yeti. Mais malgré tout, rappelez-vous, nous ne sommes pas chez nous. Ici, c'est chez eux. Je sais que d'habitude, nos amis les Yetis sont assez bruyants. Mais au contraire, quand ils attendent un bébé, ils ont besoin de repos, de calme et de silence.
Vous avez fait du très bon travail, petit souhait. Merci infiniment. Repondons mon temps. Appelons mon souhait numéro 1. Zim, zoom, za, je te choisis toi. À toi, Thermo. Exauce mon souhait, oui. Salut, Thermo. Thermo. Cette lave est vraiment très très chaude. Peux-tu supporter cette chaleur? Aucun problème. Thermo. Allez, hop. Super, en avant toute, Thermo. Allez, tout le monde à bord. L'heure est venue de surfer sur la lave. Accroche-toi bien. Tu crois que tu peux? Tu es un champion, Allongène. Rapproche-toi un petit peu, s'il te plaît, Cumulo. Fonce, Allongène. Mon fumipète pousse encore très très fort cette fois. Tiens bon, Allongène. Est-ce que ça va? Continue comme ça. Mon fumipète pousse encore vraiment fort cette fois. Ah, désolé, Talia, ça n'a pas l'air de fonctionner. Pousse plus fort et le plus fort possible. Cette forêt lugubre, sombre, obscure, inquiétante et plein d'autres mots qui font peur. Voilà, c'est mieux, pas vrai? C'est vrai, d'accord. J'avoue que la situation s'améliore. Je vois le sol, je vois aussi les arbres, je vois mon sac de croquettes soufflées aux poissons. Au fait, on peut s'arrêter manger un morceau, Talia? D'accord, Bart. Tu veux prendre un peu de repos, Luminou? Luminou!
une pour Sneak et une pour Talia et une pour la grosse plante effrayante derrière nous. Ah! Oh! N'aie pas peur, voyons. Il n'y a rien à craindre. Ce n'est que l'ombre de cette jolie fleur. Regarde. Ouf, elle a disparu. On est sauvés. Que tout le monde se calme. Ne joue plus avec les ombres, Talia. J'ai peur. Mais toutes les ombres ne font pas peur, Bart. Au contraire. Tiens, projette Luminous sur mes mains. Hé, hey, c'est moi. Je suis célèbre. Le roi arc-en-ciel. Mes petits pois bleus, comme je suis content que vous aimiez mon spectacle d'ombre chinoise. Tu as vraiment le don de nous faire oublier notre peur, Talia. Je n'y serais jamais arrivée sans mon super assistant Luminou. Appelons mon souhait numéro 2. Zim, zoom, za, je te choisis, toi. À toi, Patachute. Exauce mon souhait, wouh. Coucou, Patachute. Peux-tu nous aider à arriver sain et sauf jusqu'en bas? Patachute. Luminou, pose-toi sur mon épaule, d'accord? Mon Patachute, il faudrait que tu deviennes aussi gros que possible. Est-ce que vous êtes prêts? 1, 2, 3, sautez! Youpi! Oui, on a réussi, bravo mon Patachute! Patachute! Au propos dans mon dos! D'accord! On y va! Ouvrez l'œil, on cherche un arbre gigantesque qui brille dans le noir. C'est parti! Appelons mon souhait numéro 3. Zim, zoom, za, je te choisis, toi. À toi, Crampocolus, exauce mon souhait, wouh! Crampocolus! Coucou, Crampocolus, j'ai besoin de tes pouvoirs super collants pour m'aider à cueillir des baumes huit. D'accord, oh là là! Attrape tout ce que tu peux, Crampocolus! Crampocolus! Ah ah! Ah ah! Ah ah! Tu es un champion, mon Crampocolus! Merci de ton aide, Crampocolus! Crampocolus! Au propos dans mon dos! Toi, choisis ta jeune! Reverso, mon toi, hein? Reverso, coucou, m'aider, pourrais-tu? Oh, tu as dit tu pourrais m'aider? Dédé! Moi aussi, aussi moi! Puis les vite ramène! Oh, petit fruit, vous nous manquiez tellement! Oh, fais les champignons! Ce qui était prévu. Ça non plus. Mais absolument pas ça non plus. Patapout. Cette fois, on a vraiment un problème. Même les souhaits ne peuvent rien faire pour la forêt. Je crois que Reverso est un peu découragé, mais je n'ai pas la faute de Reverso, pas vrai? Pas t'inquiète, ne. Faut pas ce. Maintenant, merci. Dans mon dent, presto, repos. Reverso! Coucou, mon bon flair. Bon flair. Tu crois que tu pourrais repérer l'odeur du gratte d'eau? Urk est le dernier à avoir utilisé le gratte d'eau. Va le renifler un peu, ça te mettra sur la bonne piste. Vite, Bartleby, il faut qu'on arrive à suivre ce fabuleux renifleur. Ça va bien. Oh ouais. Voyage en Yeti. Avoir quelques secousses, c'est plutôt doux.
goûter une ou deux croquettes au poisson? Oh, yabadabadoum! C'est gentil de partager, Bart. On dirait que bon frère a trouvé quelque chose. Très bien, tout le monde descend. Je ne vois aucune trace du gratte d'eau. Je me demande pourquoi bon frère s'est arrêté ici. Qu'est-ce que tu sens, bon frère? Où est le gratte d'eau? Est-ce qu'il est derrière ce rocher? Hé! Je crois bien que j'entends du bruit. Coucou, Persou. Je crois que le gratte d'eau se trouve de l'autre côté de ce rocher. Peux-tu nous creuser un tunnel? Creuse, Persou, creuse! Persou! Tu avais raison. Il y a beaucoup d'autres yétis rouges. Bonjour tout le monde, moi c'est Talia. Et voici Bartleby et Grok. Je crois que vous connaissez déjà Urk. Coucou! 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 Ils sont cachés par ce nuage. Il faut qu'on les rattrape avant que les ennuis commencent. Utilisons vite mon premier souhait. Zim, zoom, zin, je te choisis toi. À toi, Flotto. Exauce mon souhait. Flotto, il faut qu'on aille jusqu'au bateau planeur. Transbule-nous, Flotto. Tous ces nuages se ressemblent tant sous lequel se cache Mila et Rocky. Je ne sais pas, mais ils sont forcément quelque part par là. Je m'ennuie à mourir. À quoi est-ce que ça peut bien servir? Ils vont bien trop vite pour qu'on les rattrape. Il n'y a que Cumulo qui peut voler aussi vite. Flotto, merci pour ton aide. Mais maintenant, il faut qu'on redescende. On doit retrouver Cumulo. Oh oui, Yabadada! Merci pour la balade, Flotto. Maintenant, repos presto dans mon dos. Zim Zoom Za, je te choisis toi. À toi, mon Zoomy. Salut, Zoomy. Peux-tu nous aider à retrouver Cumulo? Il est quelque part dans l'arbre au-dessus de nous. Zoom, Zoomy! Voyons notre ami de plus près. Qu'est-ce que tu vois, Talia? Tu vois quelque chose? Toujours rien. À part les feuilles sur les branches. Oh! Cumulo! Te voilà enfin! Merci, Zoomy. Tu as accompli ta mission. Maintenant, repos dans mon dos. Tu es prêt, Cumulo? Alors, utilisons mon troisième souhait. Zim, zoom, za, je t'ai choisi, toi. À toi, Épongex. Exauce mon souhait, wouh! Coucou, Épongex. Que dirais-tu d'une petite baignade? Vas-y, continue. Oh là là, tu avais une grosse soif, Épongex. Épongex? Parfait, Épongex. Maintenant, viens te placer juste au-dessus de Cumulo. Voilà, comme ça. Doucement, c'est bien. Au travail, Épongex. Ça presse. Encore plus.
plus beau qu'avant. Merci pour ton aide, Épongex. Zouk, zic, zac, petit souhait dans mon sac. Utilisons mon premier souhait. Zim, zoom, za, je te choisis toi. À toi, Calinus. Exauce mon souhait, wouhou. Coucou, Calinus. Calinus. Zi, tu as dit qu'une berceuse transformerait ce souhait en aimant capable d'attirer les dormeurs, pas vrai? En effet. Fredonnons tous ensemble. Na na na, na na na, na na na. Ça fonctionne! Regardez! On a trouvé le roi arc-en-ciel! Oh non! Le roi arc-en-ciel a endormi Calinus! Calinus perd tout son pouvoir! Utilisons mon deuxième souhait! Zim, zoom, za, je te choisis toi. À toi, les minous. Exauce mon souhait, wouh. Au travail, Luminou. Le roi arc-en-ciel a dit que son doudou était dans la serre royale. Venez, c'est par là. La voilà, la serre royale. Peut-être que le doudou est une sorte de plante. Mais il y en a des millions ici. Comment est-ce qu'on va trouver la bonne? Heureusement pour nous, le nom de chaque plante est indiqué clairement. Très bien. Mettons-nous à la recherche de cette super plante. Bon, la plante doudou. La plante doudou. Non, apparemment que ce n'est pas celle-là. Talia, attends-moi. Pas celle-là. Ce n'est pas celle-ci non plus. Ni celle-ci. Peut-être que c'est cette plante grimpante là-bas. Non, ce n'est toujours pas ça. Où est-ce qu'elle peut être? Regardez. Est-ce que c'est le roi arc-en-ciel? Il s'éloigne beaucoup trop! Il faut retrouver cette plante doudou et vite! Mais on a vérifié toutes les étiquettes et on n'a rien trouvé! Rien à part ce gigantesque pot de fleurs! Ça ne peut être que ça! Je te passe le minou! Utilisons mon troisième souhait! Zim, zoom, va! Je te choisis, toi! À toi, bandito! Exauce mon souhait! Wouh! Au travail, Bandito. Je grimpe sur ton dos. Bandito? Tu es prêt? Saute, Bandito! Plus haut! Saute! Saute, Bandito! Saute! Plus haut, Talia! Encore plus haut! Je n'arrive pas à l'attendre! Comment va-t-on cueillir le doudou? J'ai peut-être une idée. Bartleby, et si on en appelait au chat ninja? Je vois où tu veux en venir, Talia. Allez, hop! On recommence, Bandito. Attention! Prêt? À toi, Bartleby! Place à la force ninja! Minute! Je suis un chat! Bien joué, Bartleby! Je suis super fier de moi. Merci de ton aide, Bandito. Bandito! Toi aussi, Luminou. Zouk, zig, zac, petit souhait dans mon sac. Utilisons mon premier souhait. Zim, zoom, za, je te choisis, toi. À toi, Leftou. Exauce mon souhait, wouh! Coucou, Leftou. Leftou! Tu vois tous ces arbres renversés? Aïe, aïe, aïe! Il faudrait que tu les soulèves pour les redresser. Pour dégager le passage et permettre à tout le monde de se rendre où il faut. J'aime que les gens se promènent tranquillement, c'est tout. Aide-nous, Leftou! Tu peux redescendre, Leftou! Super! Continuons à dégager le passage, d'accord? Merci, Leftou. Maintenant, repos dans mon dos. Utilisons
mon deuxième souhait. Zim zoom za, je te choisis toi. À toi, Pompi. Exauce mon souhait, wouh. Salut, Pompi. Pompi. Cette flaque de pâte bleue a vraiment englué nos amis. Prêt à la faire disparaître? Pompi. Génial. Souffle de l'air dans la pâte pour en faire une grosse bulle. Pompi, pompa, go, go. Super. Pompi. Merci, Pompi. Ta puissance m'a coupé le souffle. Repos dans mon dos. Zim, zoom, va, je te choisis toi. À toi, badaboum, boum. Exauce mon souhait, wouh. Coucou, badaboum, boum. On a un gros gâteau qui pose problème. On a besoin de ton aide. Badaboum, boum. Tu es prêt, badaboum, boum. Badaboum, boum. On est à fond avec toi, badaboum, boum. Badaboum, boum. Très bien, attends que je te dise de commencer. À mon signal, 3, 2, 1... Badaboum, boum. Badaboum, boum. C'est la fête, c'est la fête, c'est la fête. Oh, Terence, vive la fête. Joyeux anniversaire, Dahlia. Oh, par les poils de moustache de mon matou, c'est génial. Oh, merci. C'est vraiment trop. Ah, c'est le plus beau cadeau du monde. Que la fête d'anniversaire commence. Il vaut mieux que tu organises la fête toi-même l'an prochain, hein? Que veux-tu dire, Bartleby? Non, en fait, rien ne s'est passé comme je l'avais prévu. Et en plus, tu n'as même pas de gâteau. Bartleby, j'ai vécu le plus beau des anniversaires parce que j'ai eu la chance de le passer avec toi. J'ai aimé ton pique-nique et les boules de glace à midi. Et j'adore ma tenue de fête. Ce que tu as fait pour moi aujourd'hui venait du cœur. Et c'est ce qui a rendu cet anniversaire merveilleux. Hein? Quoi? Bartleby, il pleut des gâteaux par milliers. Je suis sûre que personne n'a jamais vu de fête d'anniversaire pareille. Badaboum boum. Bon travail, badaboum boum. Zouk zig zag, petit souhait dans mon sac. Faisons appel à mon premier souhait. Zim zoom za, je te choisis toi. À toi, Englobi. Exauce mon souhait. Wouh. Englobi, je sais que tu peux grossir à volonté. Il nous faut une bulle suffisamment grosse pour contenir tout l'arbre à souhait. Tu es prêt? Allez, Englobi, vas-y. Tiens les cœurs bleus sous ta bulle pendant qu'on essaie de redonner de la joie à tout le monde. Hé, oh, on a manqué plusieurs cœurs et ils vont droit vers la cité. On doit les arrêter à tout prix. Utilisons mon deuxième souhait. Zim, zoom, za, je te choisis toi. À toi, Capto. Exauce mon souhait, wouh. Salut, Capto. Capto. J'espère que tu as faim parce que tu vas devoir gober tous ces cœurs bleus. Faisons un peu de ménage dans cette ville. Il y en a encore un là-haut. Pardonnez, Capto. Repos dans mon dos. Zim, zoom, za, je te choisis toi. À toi, Mesurus.
Fonce, Musirus. Zouk, zig, zag, petit souhait dans mon sac. Fermons immédiatement ce robinet d'eau verte. Utilisons mon premier souhait. Zoom, zoom, za, je te choisis toi. À toi, tortillon, exauce mon souhait. Wouh! Coucou, tortillon. Ce robinet a besoin d'un méga câlin. Génial! Terminé le liquide vert. Le cascade de plat tombera à pic. Ah! Ouais! Utilisons mon deuxième souhait. Zim, zoom, za, je te choisis toi. À toi, patachute. Patachute! Exauce mon souhait, wouh! Coucou, patachute. Aide-nous à attraper nos amis ballons et à les empêcher de bouger. Patachute! Est-ce que tu es sûr que ça va marcher? Il n'y a qu'une seule façon de le savoir. Retourne-toi, Kimino. Agrippe-toi, patachute! Vas-y, patachute, à toi de jouer! Patachute! Enfin, merci d'avoir rattrapé la balle au bon. Je n'y serais pas arrivée sans patachute. Tu as vraiment été épatant. Patachute! Maintenant, repos dans mon dos. Zim, zoom, za, je te choisis toi. À toi, Cubigel. Exauce mon souhait. Coucou, Cubigel. Griselda va atterrir ici d'une seconde à l'autre. Il faut que tu l'attrapes. D'accord, d'accord. Vers moi. Non, vers moi. Sur la droite. Tranquille. Encore un peu. Sur ma gauche. Ah oui, d'accord. Voilà. Parfait. Ça a marché. Génial. Bon travail, Cubigel. Maintenant, ramenons Griselda à l'expo. Il nous reste à déballonner tout le monde. Qu'est-ce que je vais devenir? Ça ne court pas vraiment les rues, les princesses à pois qui sont gonflées comme un ballon. Et jamais je n'en ai vu une seule qui portait du vert. Ça va aller, Griselda. On va trouver le moyen de déballonner notre ballon princesse. Waouh! Vous n'êtes plus gonflée du tout. Non. Un seul rot de soda Rotolo et le tour est joué. Excusez-moi. Oh, je le connais, ce tour-là. Excusez-moi, fermier moisson, un soda, s'il vous plaît. Et un soda bien gazeux pour Talia. Ben, qu'est-ce qu'il y a? Pourquoi tu ne rôtes pas? Tu veux rire, j'espère? Rôter n'est pas du tout digne d'une princesse. Mais si tu ne rôtes pas, tu pourrais rester comme ça à tout jamais. Je suis prête à beaucoup de choses, mais ne compte pas sur moi pour... Pardonnez-moi. Eh bien, ça ne se reproduira pas de sitôt. C'est moi qui vous le dis. Oh, mais me revoilà! Merci, Cubigel. Toi aussi, Tortillon. Vous m'avez beaucoup aidé tous les deux. Zouk, zic, zac, petit souhait dans mon sac. Appelons mon souhait numéro 1. Zim, zoom, za, je te choisis, toi. À toi, Harpon. Exauce mon souhait, wouh! Coucou, Harpon. Tu vois le pont juste en bas? Oh, oh! Il y a un immense tronc d'arbre coincé dessous. Pourrais-tu t'accrocher aux branches pour le sortir? Oh, oh! Génial! Au travail, Harpon. Mets-toi en position. Hey, ho! Maintenant, tire! Oh, hey! Un petit effort!
regarde, l'eau commence déjà à baisser. Enfin, la terre ferme. Youpi, le sol est sec. J'ai embrassé le sol. Merci, Cumulo. À très bientôt. Harpon, tu as vraiment été formidable. Top là, mon harpon. Même pas mal. Le meilleur plombier du royaume. Et maintenant, repos. Appelons mon souhait numéro 2. Zim, zoom, va, je te choisis toi. À toi, Doucette. Exauce mon souhait, wouh. Au travail, Doucette. Ces trois petits yétis ont besoin d'un maximum d'amour. Ouh, oui. Pas du tout. C'est à toi de jouer, Doucette. L'heure du câlin a sonné. Bien en m'étouffler, Doucette. Mais tu peux la lâcher maintenant. Oh, merci beaucoup, Grac. Cette fois, je boucle ta ceinture pour être sûre que tu ne t'échappes pas. Ah, voilà, hier. À toi, Doucette. Passons à la phase 2. Coucou, York. À toi, Tournicote. Exauce mon souhait. Mon Tournicote, j'ai besoin que tu m'aides et vite. Tu vois tous ces troncs d'arbres là-bas? Il faut qu'on les retire avant que maman et papa Yeti reviennent. Je suis sûre que tu peux provoquer une tornade nettoyante pour les enlever. Il faut qu'on se dépêche. Tourne, Tournicote. C'est bien, Tournicote. Il n'y a plus qu'à les replanter. Vas-y. Tournicote, allons rejoindre Bartleby et Griselda. Nos petites canailles sont sûrement couchées et endormies maintenant. À toi, Tournicote, c'est l'occasion ou jamais. Bon travail, Tournicote, tu as été génial, merci pour ton aide. Appelons le souhait numéro 1. Choisis-toi. À toi, Gogo. Exauce mon souhait. Coucou, Gogo. Il faut absolument qu'on remette cette maison en état. Alors aide-nous à travailler super vite. Hop, hop, hop. Urk, Bart, vous aussi, vous aurez besoin du pouvoir de Gogo. Est-ce que tout le monde est prêt? À vos mains. On a tous travaillé tellement vite qu'on n'a pas pu passer beaucoup de temps avec toi. Repos dans mon dos. Coucou, Berceval. Il nous faudrait un peu de musique. Il y a une foule pleine d'admirateurs de Yeti là dehors et ils font beaucoup trop de bruit. Berceval! Super. Au travail, Berceval. Chantonne à cette foule une adorable chanson douce. La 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 la. Quelle jolie voix, la, si belle, si claire et si douce. Les yeux qui se ferment tout seul. La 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 la. Est-ce que tu as vu les nouvelles figurines Yeti? La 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 la. Bon, ça alors, qu'est-ce que je suis bien. Ça fait dormir, Bartleby. Mais je crois que la foule ne t'entend pas du tout. Essaie de chanter un peu plus fort. La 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 la.
mais c'est Talia là-haut. Talia, on est là. Regarde, il y a un souhait avec elle. Elle est tellement mignonne. Elle n'est pas aussi mignonne que la toute nouvelle poupée Yeti que j'ai achetée. Qui veut une poupée Yeti toute mignonne? Appuyez dessus et elle parle. Zim, zoom, za, je te choisis toi. À toi, charmeur. Exauce mon souhait, wouh. Coucou, charmeur. Il faut que tu captes l'attention d'une foule surexcitée et que tu aides tous ces gens à se concentrer. Oui, je sais que c'est ta spécialité. Vive le bébé Yeti! Plus calme tout à coup. Oui, j'ai juste envie d'attendre tranquillement et d'écouter ce que Talia a à nous dire. Moi aussi. C'est exactement ce que je ressens. Ça a marché. Pardon, Talia. Les amis, c'est normal qu'on soit tous impatients de voir le bébé Yeti. Mais malgré tout, rappelez-vous, nous ne sommes pas chez nous. Ici, c'est chez eux. Je sais que d'habitude, nos amis les Yétis sont assez bruyants. Mais au contraire, quand ils attendent un bébé, ils ont besoin de repos, de calme et de silence. Vous avez fait du très bon travail, petit souhait. Merci infiniment. Repos dans mon dos. Appelons mon souhait numéro 1. Zim, zoom, za, je te choisis toi. À toi, Thermo. Exauce mon souhait, wouh. Salut, Thermo. Thermo. Cette lave est vraiment très très chaude. Peux-tu supporter cette chaleur? Aucun problème. Thermo. Allez, hop. Super, en avant tout, Thermo. Allez, tout le monde à bord. L'heure est venue de surfer sur la lave. Accroche-toi bien. Tout tu crois que tu peux? Tu es un champion, Allongène. Rapproche-toi un petit peu, s'il te plaît, Cumulo.
Tiens bon, Allongène. Est-ce que ça va? Continue comme ça. Mon fumipette, pousse encore. Vraiment fort cette fois. Ah, désolé, Talia, ça n'a pas l'air de fonctionner. Pousse plus fort et le plus fort possible. On a réussi. Quel sauvetage fabuleux. D'accord avec toi. Allons vite voir si le mont Fumipette se sent mieux. Appelons mon souhait numéro 1. Zim, zoom, va, je t'ai choisi toi. À toi, Luminou. Exauce mon souhait, wouh. Coucou, Luminou. Serais-tu capable d'éclairer un peu cette forêt si noire? Cette forêt lugubre, sombre, obscure, inquiétante et plein d'autres mots qui font peur. Voilà, c'est mieux, pas vrai? C'est vrai, d'accord. J'avoue que la situation s'améliore. Je vois le sol, je vois aussi les arbres, je vois mon sac de croquettes soufflées aux poissons. Au fait, on peut s'arrêter manger un morceau, Talia? D'accord, Bart. Tu veux prendre un peu de repos, Luminou? Luminou! Une pour Sneak et une pour Talia et une pour la grosse plante effrayante derrière nous. N'aie pas peur, voyons. Il n'y a rien à craindre. Ce n'est que l'ombre de cette jolie fleur. Regarde. Ouf, elle a disparu. On est sauvés. Que tout le monde se calme. Ne joue plus avec les ombres, Talia. J'ai peur. Mais toutes les ombres ne font pas peur, Bart. Au contraire. Tiens, projette Luminou sur mes mains. Hé, hey, c'est moi. Je suis célèbre. Le roi arc-en-ciel. Mille petits pois bleus, comme je suis content que vous aimiez mon spectacle d'ombre chinoise. Tu as vraiment le don de nous faire oublier notre peur, Talia. Je n'y serais jamais arrivée sans mon super assistant Luminou. Luminou. Appelons mon souhait numéro 2. Zim, zoom, za, je te choisis, toi. À toi, Patachute. Exauce mon souhait, wouh. Coucou, Patachute, peux-tu nous aider à arriver sain et sauf jusqu'en bas? Patachute! Luminou, pose-toi sur mon épaule, d'accord? Mon Patachute, il faudrait que tu deviennes aussi gros que possible. Est-ce que vous êtes prêts? 1, 2, 3, sautez! Youpi! Oui, on a réussi, bravo mon Patachute. Patachute. Au propos, dans mon dos. D'accord. On y va. Ouvrez l'œil, on cherche un arbre gigantesque qui brille dans le noir. C'est parti. Appelons mon souhait numéro 3. Zim, zoom, za, je te choisis, toi. À toi, Crampocolus. Exauce mon souhait, wouh. Crampocolus. Coucou, Crampocolus. J'ai besoin de tes pouvoirs super collants pour m'aider à cueillir des baumes nuits. D'accord, oh là là. Attrape tout ce que tu peux, Crampocolus. Crampocolus. Ah ah. Ah ah. Ah ah. Tu es un champion, mon Crampocolus. Merci de ton aide, Crampocolus. Crampocolus. Au propos, dans mon dos. Toi, choisis ta geste. Ta zoom, zim. Wouh, souhait mon exauce. Reverso, mon foie, hein? Reverso, coucou, m'aider, pourrais-tu? Oh, tu as dit tu pourrais m'aider? Moi aussi, aussi moi. Oui, les vite, ramène. Oh, petit fruit, vous nous manquiez tellement. Oh, fais les champignons. Oui. Wouhou.
c'était prévu. Ça non plus. C'est absolument pas ça non plus. Patapote. Cette fois, on a vraiment un problème. Même les souhaits ne peuvent rien faire pour la forêt. Je crois que Reverso est un peu découragé, mais je n'ai pas la faute de Reverso, pas vrai? Pas t'inquiète, ne. Faut tapaner ce. Maintenant, merci. Dans mon dent, presse ton repos. Reverso! Coucou, mon bon flair. Bon flair. Tu crois que tu pourrais repérer l'odeur du gratte d'eau? Urk est le dernier à avoir utilisé le gratte d'eau. Va le renifler un peu, ça te mettra sur la bonne piste. Vite, Bartleby, il faut qu'on arrive à suivre ce fabuleux renifleur. Ça va bien. Oh ouais. Première fois que je voyage en Yeti. À part quelques secousses, c'est plutôt doux. Urk, tu veux goûter une ou deux croquettes au poisson? Oh, yabadabadou. C'est gentil de partager, Bart. Très bien, tout le monde descend. Je ne vois aucune trace du gratte d'eau. Je me demande pourquoi Bonflair s'est arrêté ici. Qu'est-ce que tu sens, Bonflair? Où est le gratte d'eau? Est-ce qu'il est derrière ce rocher? Hé! Je crois bien que j'entends du bruit. Coucou, Persou. Je crois que le gratte d'eau se trouve de l'autre côté de ce rocher. Peux-tu nous creuser un tunnel? Perso. Tu avais raison. Il y a beaucoup d'autres Yétis rouges. Bonjour tout le monde, moi c'est Talia. Et voici Bartleby et Grok. Je crois que vous connaissez déjà Urk. Coucou. Coucou.